Jadi tu bona tulang nami ate, bona tulang Lumban Tobing, bona ni ari dohot sude nasa hulahula, sahat hulahula na marhahamaranggi, hulahula naposo. Raja nami, di ulaon adat na gok ma annon goraon nami hamu nasa hulahula nami saluhutna. Jadi on pe hupasahat hami ma mandok hata pasupasuan ma dongan sahuta manang na STM pardomuan. Songon hata ni Debata, hata naung sahat tu hamu sian pangula ni huria nangkin, ingkon ulaon di bagasan las ni roha, ingkon marpanghirimon do hita di parborhat ni natuatua on ate, asa neang itangkap hamu. Jadi nunga sahat be nangkin ulos saput sian hulahula Matondang dohot hata pasupasu sian tulang Hasibuan. Jadi sian hami huta nunga denggan be mardalan ulaon mompoon songon hata natuatua na mandok, balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan, arimuna ma gabe ala nunga huida hami hamu masipaolooloan. Sahat-sahat ni solu ditunggihon tu bontean. Nunga sahat be ulaon parmompoon on, sai sahat ma hita tu panggabean, tu parhorasan. Jadi ampu hamu ma na uli, ampu hamu hata na denggan. Dipasahat ma tu hamu suhut nami. Parmompoon on di ari manogot on, dui na dipasahat hamu tu hami keluarga besar Simanjuntak Tarlumobi tu pomparan ni dainang na saur matua on. Amang raja inang soripada, dipasahat hamu do nangkiningan songon ulos parpudi sian simatua nami Matondang. I ma ulos saput, manaputi na uli, manaputi na denggan ma i tu saluhutna pomparanna. Asi ma antong roha ni Tuhan di balik ni sitaonon on, ro ma antong pasupasu marlobilobi marhitehite tangiangmuna amang raja inang soripada. Jala asa mompo ma antong parhorasan, mompo ma nang hagabeon di hami saluhutna keluarga besar Simanjuntak, tarlumobi pomparan ni dainang na saur matua on. Amang raja inang soripada, tung so tarbalos hami do sude holong dohot asi ni rohamuna i. Ndang ala ni hamaloonnami manang ala ni gogonami umbahen na ro hamuna amang di gokhon dohot di joujounami pasahathon adat parmompoon i apala di tingki on. Ditinggalhon hamuna do angka tingkimuna na arga i holan mangalehon angka hata pasupasu marhitehite hata na santuan. Tarlumobi tu pangula ni huria na mangalehon hata pasupasu marhite hata ni Tuhan. Anggiat ma amang marpidege martinangi ma Amanta na martua Debata di balik ni sitaonon on, jaloon ni keluarganami, jaloon ni keluarga ni inanami na saur matua, pomparanna saluhutna di tangiangmuna i. Anggiat ma antong asi roha ni Tuhan, ditambai ma di nasida nang angka hahipason, nang angka pasupasu dohot angka rejeki. Amang raja inang soripada, ndang tarbalos hami pambahenanmuna i, sai sian Tuhanta Debata ma tulbar si na denggan na uli balos ni i tu hamuna saluhutna na mangkaholongi hami. Asa dapot ma antong songon na nidok natuatua, asa harbangan ma inna dalan tu huta, balatuk ma antong tangga tu jabu. Hata pasu gabe na pinasahatmuna i, amang raja inang soripada, asa ampuonnami ma antong hot martongatonga ni jabu. Asa turtu, turtu ninna anduhur, tio, tio ninna didok ni lote. Hata pasu gabe na pinasahatmuna i, amang raja inang soripada, asa unang ma antong muba, unang ma antong mose. On pe hupasahat di hita saluhutna. Di hamuna parmusiknami, pandenami na malo. Ala boanonnami ma I ma natuatua on marpogu ni alaman. Molo tung pe holan foto dohot bunga na boi hubaen hami annon marpogu ni alaman, naung tarajumi ma amang na dohot do dainang na saur matua on, huboan hami marpogu ni alaman. Ala boanon do dainang on, i ma paradianan parsatongkinan tu bona ni pasogit sipiro. Alani amang, songon di tonga di pogu ni alaman annon, foto ma dohot bunga. Alani asa mulaan nami ma mamboan marpogu ni alaman marantaran na bidang. Parjolo, alualuhon damang ma jo tu Amanta na martua Debata. Mauliate ma amang na malo, ala naung dioloi hamu pangidoan nami. Alualuhon muse ma tu amanta raja inanta soripada na liat na lolo. Mauliate ma amang, alualuhon muse ma tu amanta panggomgomi na adong di luat on. Mauliate ma amang, ala naung dioloi hamuna pangidoan nami. On pe laho mangaliat ma hami. Didok natuatua, asa Sianjur mulamula, Sianjur mula tompa, mardompakkon Tao Toba. Baen ma damang di hami gondang mulamula, las padomu ma tu gondang somba. Mauliate ma. Didok natuatua, asa binuat ma inna hotorhotor, pinantikhon ma tu tano liat. Na uli na denggan do na manortor, jala huhut mangaliat. Mangaliat ma hami annon dua hali di tonga bagas nami, dung i mangaliat ma hami terakhir, i ma di pogu ni alaman. Dua hali. Dua hali. Partusi. Lagu-lagu gereja i ma baen damang. Mauliate ma. Agak melebar. Ya, betul. Agak melebar. Ya, agak melebar. Belum, Bang. Gabe, gabe, Ompu. Na nialap manogot, tinaruhon botari. Olo. Parindahan na suksuk, parlompan na tabo. Iya, betul. Naeng manortor ma hami songon mambuat tua ni ulaon nami. Asa anggiat ma antong Amanta na martua Debata laho mangalehon i ma dame dohot sonang ni roha di hami bona ni hasuhuton, di na mangulahon adat paradaton, i ma saur matua ni dainang Ompu Mikael boru Matondang on. Alani i amang, mangido hami sian bona ni hasuhuton, alualuhon damang ma jo tu Amanta na martua Debata, sitompa langit dohot tano dohot sude pangisina. On pe amang, hupasahat hami ma tu hamu, palu hamuna ma jo muninguninganmuna i amang. Mauliate. Mauliate ma amang, nunga tung dioloi hamuna pangidoannami. Alualuhon muse ma jolo tu amanta raja inanta soripada, na liat na lolo, na humaliang na humaloho on. Sahat ma tu hamu parmusiknami. Mauliate ma amang pandenami, nunga tung dioloi hamuna pangidoannami. Alualuhon muse ma tu panggomgomi manang pemerintah setempat na adong di luat on. Gabe, gabe. Mauliate ma amang pandenami, nunga tung dioloi hamu pangidoannami. Alani i, mangido ma hami tu hamu amang pandenami. Ai didok natuatua, asa Sianjur mulamula, Sianjur mula tompa, mardompakkon Tao Toba. Baen ma di hami amang gondang mulamula, las padomu ma tu gondang somba. Mauliate ma amang. Dioloi hamu do nang pangidoannami i. On pe, ala naeng manortor ma hami sudena pomparan ni natuatua, rap dohot raja ni pamoruonnami, bere dohot ibeberenami. Baen damang ma, didok natuatua, asa binuat ma inna hotorhotor, pinantikhon ma tu tano liat. Na uli na denggan do na manortor, jala huhut mangaliat. Baen ma amang. Tu hamu raja ni pamoruonnami. Di hamu parmusiknami, ro ma raja ni boru, bere, ibebere, naeng manomba raja ni hulahulana, baen damang na hombar tusi. ulaonnami songon na mambuat tua ni ulaonnami di ari sadari on, di parnangkok ni mata ni ari on. Alani i amang, didok natuatua, asa tinahu ma mual tio, binahen ma tu panuhatan, bahen damang ma gondang sitiotio, las padomu ma tu hasahatanna i, bahen damang ma. Satu, dua, tiga. Horas, horas, horas. Mauliate ma, parjolo tapasahat di Tuhanta pardenggan basa i, i ma na tongtong na malem di hita hahipason dohot hahorasan ro tu inganan on di partingkian on. Ia amanta raja, songon i inanta soripada. Tarlobi ma di hulahula, saluhutna hulahula nami. Las roha nami di haroromunu on, bope hami na marsiluluton nang. Alani, ia ni rohamunu mamereng hami, ro mamereng hami i ma na marsitaonon on. Inda tarbalos hami amang i. Anggiat ma sai Tuhanta ma mambalos di hamu denggan di hahipason ate inang. Pos roha nami nang. Au songon hami ma, songon au ma anggi ni na monding on. Na amanta parjolo i, anggina ma hami tolu andon. Jadi dison inang songon dohonon, ja jujur ngoluna ma. I ma angkang on. Ia hami, molo sian ginjang hami, i ma Raja Marsundung, i ma na mangalap boru Hasibuan. Jadi molo huboto do i toru ginjang on sian bona ni ari numa. I ma ompung nami, Ompung Dorpi Simanjuntak, na mangalap boru ni raja i Tobing. Jadi pomparanna adong tolu. Tolu. Parjolo Ompu Ardes Simanjuntak na mangalap boru ni raja i Regar. Na paduahon Ompu Lolot Simanjuntak na mangalap boru ni raja i Tobing. Na patoluhon Ompu Herri Simanjuntak na mangalap boru ni raja i Harahap. Jadi tatarik ma di hami songon na tolu on, nomor 2 ma hami, i ma Ompu Lolot. Jadi Ompu Lolot on tolu muse pomparanna. Sada Ompu Dewi Simanjuntak, boru Siagian. Na paduahon Ompu Dirman Simanjuntak na mangalap boru Hasibuan. Na patoluhon Ompu Desi Simanjuntak na mangalap boru Regar. Tabuat muse ma on nomor 2, i ma Ompu Dirman ma. Sian on ma i ma inang tapadopan ni bangke on. Ia Ompu Dirman on adong lima baoa anakna, dua boru. Na parjolo i ma abang na hinan, i ma na mangalap angkang na di jolo on, i ma anak parjolo. Jadi dison anakna adong tolu. Sada baoa. Tolu baoa. Inda. Si Dirman do. Dua baoa, sada baoa, dua boru. Jadi na paduahon i ma Ompu Naomi, au sendiri ma i, Simanjuntak. Na mangalap boru Siagian, Tondi Bagarna. Na patoluhon Ompu Setia, na mangalap boru raja i Siarepa. Nomor 4, Ompu Delipa, mangalap boru raja i, boru Batubara, indon do anggi nami. Na palimahon Bapak Mei, mangalap boru raja i, boru Saragi, indon do anggi nami. Jadi iboto nami adong dua, i ma na marhamulian ma on tu anak ni amangboru nami Simbolon. Na paduahon ma Ela boru Simanjuntak na marhamulian ma on tu anak ni amangboru nami Sianturi. Ompu Mikael on Simanjuntak na mangalap boru ni raja i Matondang. I ma na tapadopa inang na di jabu tangkap di bagas on. Anak-anak ni siangkan dibasabasahon anak, Tuhan Debata do di halai tolu anak sada boru. Parjolo i ma Bapak Mikael. Bapak Mikael Simanjuntak mangalap boru ni raja i boru Manurung. Nomor dua, Bapak Karol Simanjuntak na mangalap boru ni raja i Simarmata. Nomor tolu, ama ni Paimaon, iyo, Simanjuntak on na mangalap boru raja i Harahap on. Inang, mangido tangiang hita hami tu hamu, aso tamingkung hamu, harana inda podo dililit andor. Anggiat ma sai Tuhanta, tangiang Tuhanta, tangiangta, aso tumibu tandon mana. Boru, i ma Mama Jeli, boru Simanjuntak, na marhamulian ma i tu amangboru nami Manurung. Tolu, songon i basabasa Tuhan do di halai tolu daganak lahi. Jadi pungu ma sude pomparan ni Ompu Mikael on, tolu anak, tolu boru, sada boru, tolu parumaen, sada boru, sada hela, pahompu lima sian anak, pahompu lima, tolu sian boru. Jadi pungu sude pomparan ni Ompu Mikael on 16 halak. 16. Tubu ma dainang on tanggal 5 bulan Juni di tahun 55 di Padang Sidimpuan. Marhasohotan ma on dainang on dohot amang na hinan tanggal 5 bulan Mei 1976. Marumur ma dainang on 71 tahun. Nah. Songon i ma jolo jujur ngolu ni i ma inang nami on, anggiat ma sai Tuhanta na manirungi hita on tu joloan ni ari. Molo adong hurang lobina, mangido maaf ma hami. Mauliate ma di Tuhanta, jadi ma. Hita asa udur ai patorang abang on nangkiningan na pasahathon amplop ison hian. Dohot tulang rorobot nami Nainggolan. Raja nami, nunga rade hami di haroromuna. Asa hupasahat hami ma tu hamuna, asa aturhon hamu ma amang raja nami, raja ma. Baen damang ma gondang panomunomuon i, asa husomba hami hulahula nami dohot tulang rorobot nami. Baen ma damang na hombar tusi. ma rajanami. Ni dengke na mokmok, Amanta Debata do silehon tua, saluhutna ma hamu diparorot. Emma tutu rajanami. Pir ma pongki, bahulbahul do angka pansalongan, pir ma tondi saluhutna, luluju ma ni angka pangomoan. Emma tutu rajanami. Hamu raja i hulahulanami. Jadi amangboru Simanjuntak. Gabe, gabe tulang, gabe tulang. Nunga sahat hami di pogu ni alamanmuna. Gabe. Di haroroanami nangkaning, mambuat tandok do angka nantulangmuna na marisihon boras pir. Gabe tulang. Pir ma pongki, bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna, lujuluju ma nang angka pangomoan. Emma tutu rajanami. Boras pir na binoannami, mauliate. Jadi di hamu keluarga ni amangborunami Simanjuntak. Gabe, gabe, gabe tulang. Dison ro hami matondang rap dohot sude pomparan ni si Raja Pasaribu dohot Guru Tatea Bulan mangadopi ulaon parsaurmatuaon ni namborunami on. Gabe, tabereng do. Jadi nunga denggan situtu na dibaen hamu on amangboru. Gabe tulang. Rohanami. Gabe tulang. Manang na boha pe haroronami, ba songon i ma jo na boi tarpatupa hami sian hulahulamuna matondang dohot sude pomparan ni Guru Tatea Bulan dohot Borbor dison. Tangiangta tu Debata. Gabe tulang. Boru, di paninggal ni namborunami on, songon hata ni jamita nangkin, ingkon marlas ni roha do, nga las be roha ni namboru on mandapothon Tuhan i. I do, i do tulang. Jala di hamu angka laengku pe dohot itongku, ba rap martangiang ma hita tu Tuhan i, jala hubereng hami nian sada dohonon ma, asa boha denggan parborhat ni namboru on. Tung boha pe molo marsogot pe ndang pola dohot hami tu Sipirok. Gabe tulang, gabe tulang. Boha baenon ma amangboru. Sehat-sehat, selamat muse mulak tu hutanta. Gabe tulang. Songon, gabe, gabe tulang. Sian hami hulahulamuna matondang. Godang do hami matondang on. I do, i do. Na tor diparmargahon do goarna i, sebetulna Pasaribu. Pasaribu. I do. Oh, i do. I do, sarupa di Batubara pe na dipamargahon langsung. Di hami do i. Oh. Alani ma, molo hami pe pasingkophon, padasiphon, di ulaon pasaehon ariarina borunami on, naung matondang na si Sipirok i ma ate. Gabe, gabe tulang. Pasahat hamu ma tabe haduan, marsogot dung sahat hamu di Sipirok. Gabe. Pangidoanta tu Tuhan Debata. Di sude hamu pinomparna, tolu ma baoa, sada boru. Iya. Ala saur matua do. Sai saur ma hamu na marhahamaranggi songon i pomparanmuna. I ma tutu tulang. Tarlumobi di helamuna dohot boruna. Boruna. Gabe. Borunta, borumuna i. Iya. Tong ma saur. Gabe ma tulang. Molo penggeng saur matua pe borunami on. Balga tiang ni ruma, timbo tiang ni sopo, gabe maduma. Na borunami on, asi roha ni Tuhan, gabean ma hamu pomparan na umposo, songon i nang di hamu di angka na marhahamaranggi. I ma tutu rajanami. Godangna tolu anak, sada boru, ris ma sude dapotan. Gabe tulang. Pahompu sian anak parsanggoman. Gabe tulang. Pahompu sian boru parsanggoman. Gabe. Baru di amangborunami na marhahamaranggi. Gabe. Baru di namboruna. Gabe. Baru ala hubereng hami, adong do hamu di Siantar on na pauliulihon padengganhon. Manang parsinabung ni ulaon on di hamu Simanjuntak, tusi ma annon sada. Gabe tulang. Gabe. Boha hurang amangboru, godang nai huboan hami ulos. Kirai ma, kirai ma sian, utamba hami pe. Mauliate ma tulang. Gabe. Nunga tung singkop jala uli. I do. Gabe. Horason, liat hagabeon di sude pinompar ni namborunami on, nang di nasida na marhahamaranggi. Ala dibuka pangula ni huria do, sude do hita on na marlojong, songon namboru on, marlojong ahu, o Tuhan. Gabe. Liat tu manno sahali sanon tidak, sude ma mangalia. Na mamboan ulos. Komang jolo. marga Nainggolan. Gabe. Jadi parjolo sidohononku, didok ma tu berengku manang pahompungku, bapak ni si Kerol. Nah, dung pajumpang hami di huta on, didok ibana, ibana ma jo ompung tu hami. Hupatangkas, ia oma tubu ni boru Nainggolan, ninna ibana. Disi do las ni rohangku mamereng ibana, ndang apala dipatangkas ibana, Nainggolan dia, ahu pe ndang hupatangkas. Disi ma las ni rohangku mamereng on. Ia sugari dipatangkas ibana, molo ro ibana mangalualu songon on na masa. Ndang apala ahu tulang ni, ningku hian ma tong kan. Ia. Ia, alai ndang apala ia, holong do na mangkatai. Kebetulan sahuta muse, sapunguan, sagareja. Jadi i do, nunga saur matua ibebere nami, namboru nami na di jabu. Asa pangidoanta do tu Tuhanta pardenggan basa. Umbalga inna tiang ni ruma, umbalga ma tong tiang ni sopo. Nunga gabe namboru. Sai ongga bia ma hamu, di hamu sude angka pinomparna di singkat na umposo. I ma tutu tulang. Sahat ma tangiangmuna i. Jadi, di bagasan tingki on, ala diboto hami piga-piga sian hamu di tano pangarantoan do. Mangido ma tong hita tu Tuhanta pardenggan basa, asa tongtong didongani hamu manang di dia pe maringanan. Aek ni adian nangka tabuan na paridian, manang di dia pe hamu mangalangka maringanan. Disi ma hamu dapotan parsaulian. I ma tutu tulang. Di na paborhathon na tua-tua na songon on. Masa porlu dos ni roha, dos ni tahi. Dos rohamuna. Unang marsipabali-balian. Tabereng ma jari-jarinta i marsijolo-joloi do. Alai marguna do sude i. Songon i ma nang pangidoan nami tu hamu. Molo tung pe marsijolo-joloi di kemampuan manang sosial ekonomi, dos rohamuna. Ndang adong mangalo dos ni roha di na laho paborhathon na tua-tua songon on. Gabe tulang. Ulos sian hami ate. Sian tulang rorobot. Tu dia hasahatan ni amangboru ma na mangaturhon. Sipasahatonmuna amangboru, sahat ma tu hamu. Mauliate ma raja nami. Di nasa rombongan, suang songon i do nang tulang rorobot nami Nainggolan dohot sude angka rombonganna. Raja nami, mansai las roha nami. Gabe. Di na ro hamu tu pogu ni alaman nami. Diboan nantulang nami do nangkiningan, i ma boras pir, asa anggiat ma tong songon tangiangmuna i, asa pir pongki bahul-bahul pansalongan, pir ma tong tondi nami pomparan ni dainang na saur matua on, luju-luju ma tong nang pangomoan. Emma tutu. Dipasahat hamu do nangkining ulos na ganjang sitorop rambu. Asi i ma tong roha ni Tuhan di tangiangmuna i amang raja i nang soripada, dipasahathon Tuhanta ma marhite-hite angka holong na sian hamuna dipasaut Tuhanta ma i, asa ganjang ma antong barita gabe, ganjang ma antong nang barita horas, ganjang ma antong tangan ni Amanta na martua Debata pasahathon angka pasupasuna tu saluhutna pomparan ni dainang na saur matua. Inna pudung nang pe so sangkot jadi palia, nang suda sombaon nami hulahula nami dohot tulang nami, nang pe so sibaenon nami na so sadia i. Las ma antong roha ni raja i, ro ma hami pomparan ni dainang na saur matua on laho manombanomba hamu amang raja nami dohot tulang nami saluhutna. Hami laho manombanomba i ma simatua nami, hulahula nami raja i Matondang, rap dohot tulang rorobot nami Nainggolan. Asa baen ma amang na hombar tusi. Pados tu hasahatan nai. Horas, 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 horas. Adong do hupatupa hami na laho hundulanmuna kursi. Jadi tu hamuna tulang nami, tulang nami Hasibuan. Tulang nami Hasibuan. Goraon nami ma hamu tulang raja nami. Iya, senyum kita. Iya. Horas ma. Horas ma, raja nami. Horas ma, Ompu. Di haroromuna. Di bongkot dohot di joujou nami. Ima hami, pahompu, berem dohot ibeberem. Simanjuntak si Raja Batuhata, pomparan ni Raja Batuhata. seperti na saur matua. Na parjolo mauliate ma di Amanta na martua Debata. Dibahen hahipason hita sahat partingkian on. Tarlumobi di hamu amangboru nami Raja Simanjuntak. Gabe, gabe tulang. Na huida hami parjongjongmuna. Uli mansai denggan. Gabe tulang. Antong sian hami tulangmuna marga Hasibuan dohonon nami ma. Tampuna asa baganti martuduk di pardingdingan. Horas hamuna marhahamaranggi pinaribot. Tondi ma tongtong marsiparingiringan. Ima tutu. Laos songon i ma amangboru. Gabe tulang. Mauliate dohonon nami. Diulahon hamu adat na jagar, ima saur matua ni namboru nami on. Gabe tulang. Diboan hamu martanah na bidang mardalan bolon. Antong tangiang nami, antar ma di hamu anak sorang, antar nang boru tubu. Laos songon i ma di hamu saluhutna. Gabe tulang. Tangkas do ia hami marga Hasibuan tulangmuna di sian ginjang. Pasupasu hami tulangmuna marga Hasibuan. Sada do hamu di hami. I ma dok natuatua, ndang hadupang amak rere. Ama do tulang anak nang ibebere. Laos marhite i ma di partingkian on tangkas do i. Huboto hami tolu ma anak ni namborungkon baoa. Gabe tulang, gabe. Sada ma boru. Iya. Di partingkian on ma hami mangido mangelek tu Amanta na martua Debata. Asa anggiat di pudian ni namborungkon. Gabe tulang. Asa pantongi boru nami di tondorna. Asa mauliate tong sitaonon sipandan togu. Mardangka sian sipandan jagar. Mardua tong siteng sipandan sangap. Nami. Marhite ulos tanggo rambu. Songon partordingna. Gabe. Tolu bere nami baoa disi ma i sada be. Sada bere nami boru tong, sada ma tong tu nasida. Gabe tulang. Parpunguan ma i tu anak, pahompu sian anak. Parpunguan pahompu sian boru. Gabe tulang. Sada ma i tu hamu amangboru nami na marhahamaranggi. Gabe. Sada ma i tu iboto nami, ima eda ni namboru nami on. Gabe. Ala hurajumi hami do. Ture ni ulaon on, niuluhon ni Raja Panuturi. Gabe. Sada ma tu panuturi ni ulaon on. Molo pe hatop ahu niaduna, lambang ahu pinaimana. Laos on partingkianna di parsaurmatuaon ni ima namboru nami, omakmu. Marpangidoan hami tong. Asa anggiat jo ni ari on hatop hamu manghorhot na togu. Asa anggiat dipasupasu Debata ngolumuna. Dipasingkop angka pasupasu i marhite parpinomparon. Singkoto songon bunga-bunga didok ni Purbatua. Tua nang hamu tu boru tong, tangiang nami dohot tong sahat tu saur matua. Laos songon i ma hupasahat hami ulos. Asa anggiat ma tong di ulos on las rohamuna, las dagingmuna, manjalo sian hami tulangmuna marga Hasibuan ate. Laos songon i ma ulos on ma jo amang. Jadi, angka dongan tubungku, molo mata ni ari binsar i, sada pamoruon do na lima anak i. I do. Raja Marjalo, Guru Mangaloksa, Guru Manitik, Guru Hinoban, dohot Raja Marjala. Ro amangborungku do, berengku, bapak ni si Karol, tu jabu, tu bagasta. Jala hata ni naung dihatahon hami, hupasahat hami nangkining i ma sian tulang. I do hatana tong. Gabe, gabe tulang. Tu hamu sude bere nami. I ma sian hami mata ni ari binsar, Raja Hasibuan. Gabe tulang. Ma marpinompar Raja Marjalo dohot Guru Mangaloksa. Di pangkataionta. Gabe tulang. Pasahaton nami tu hamu opat bulung manang opat lembar. Ala ro ma hami pasahathon somba ni uhum nami, bahol-bahol ni ulos tu tulang nami Hasibuan dohot mata ni ari binsar. Baen ma amang. Asa marmula ma tong songon gondang, marmula songon tali. Tinahu mual tio, binahen tu pamuhatan. Baen ma pakean di boras. Baen di hami sitio-tio hasahatanna, hotak hami tolu hali horas. Ima tutu, baen. Horas, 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 horas. Mauliate ma di tulang nami Hasibuan dohot. Di hamuna pomparan ni dainang na parjolo mandapothon Tuhanna, dison ro do hami sian dongan sahuria ni Amang Simanurung, Inang boru Simanjuntak. Gabe. Jala lingkungan 20 sian huria HKBP Parsaoran na Uli, Jalan Sentosa Bawah, Pematang Siantar. Na dohot do hami marhabot ni roha di parujung ngolu ni natuatua i, tung pe memang nunga saur matua, alai anggo sian pardagingon, ingkon do hita marhabot ni roha. Didok rohanta nian di hamuna pinompar ni dainang on, ingkon do ganjang leleng dope ingkon pajumpang. Alai Tuhanta do na manontuhon di angka pardalanan ni angka ngolu. Tinading ni natuatua on, gabe tading ma di hamu angka pasupasu, tading ma di hamu angka las ni roha, dohot angka ganjang ni umur tu joloan ni ari on. Ima tutu. Songon na nidokkon ni natuatua, ganjang inna tiang ni sopo, ganjang tiang ni ruma, ganjangan ma tiang ni sopo. Nunga ganjang umur ni natuatua on, sai ganjang ma umurmuna anakkonna, pinomparna sude angka na umposo. Ima tutu. Inang, sian hita untuk hita do on, da alani, da songon tumpak na laho manggogoihon di ulaonta apala di tingki on, songon na nidokkon ni natuatua ma dohononnami, sititik ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia pe tumpak na hupasahat hami tu hamuna, Tuhanta ma na manambai angka pasupasuna. Dison ro do hami dongan karejomuna, ito Ibu Ranti, na dohot do hami berbelasungkawa dohot marhabot ni roha di apala tingki on. Jadi dohononnami ma tu ito asa tetap tegar, tetap bisa dalam bimbingan Tuhan. Songon ni hata natuatua mandok, pinantikhon bujur ma di boni tapian. Tu dia ma malangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Ima tutu. Annon ro do hami songon pasahathon habot ni rohanami marhite na hupapulik hami pribadi lepas pribadi. Jadi songon hata natuatua mandok, sititik ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia pe na boi tartampak hami, sai dapotan parsaulian ma hita saluhutna.